torornatet ak kalosunet. Aib kwandanyon en betutab raini. Jehova nenyolchinin torornatet ak kalosunet. Kisich kaineng'ung Jehova. Yaindetab kipsengwet ak ng'wonin mugulelwekyok en betutab raini. Kalwek Jehova en betutab raini. Kiepchin it ng'olyondeng'ung Jehova. Kainetab Jesu. Bo iman Jehova. Jesus name. Nishike mkono Bwana. Nishike mkono. Bwana, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Bwana, uniongoze Bwana. Uniongoze. Uniongoze Bwana, uniongoze. Bwana, mpaka mbinguni Bwana. Mpaka mbinguni. Mpaka mbinguni Bwana, mpaka mbinguni. Bwana, nishike mkono Bwana. Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Bwana, uniongoze Baba. Uniongoze. Nikafike mbinguni. Uniongoze Bwana, uniongoze. Bwana, uniongoze Bwana. Uniongoze. Niongoze Jehova. Uniongoze. Ongoza watu wako, Mungu wangu. Bwana, nishike mkono Bwana. Nishike mkono. Baba, tuache mbinguni, utushike Jehova. Nishike mkono Bwana, nishike mkono. Baba, namane unyu Jesu. Namane unyu. Namane unyu Jesu, namane unyu. Baba, Kimutata Jesu. Akimutata. Jehova. Akimutata Jesu, akimutata. Jesu, akoi kipsengwet Jesu. Akoi kipsengwet. Siyeker ak inye Baba. Akoi kipsengwet Jesu, akoi kipsengwet. Jesu, namane unyu Jesu. Namane unyu. Baba, yokowe unyu. Namane Kimutatan Jehova. Jesu, namane unyu. Jesu, akimutatan Baba. Tatan en bani Jehova. Akimutatan Jesu, akimutatan. Ongesae Jehova kwanda, werit ak Tamirmiriet ne tilil. Kakibwan taing'ung en saisiek cheu chu, Kiptayat, asikobit kewekun kongoi. Ingen agenge agenge en echek chekakoityi ra betuni, Jehova. Kasa ale sikanapte ichek koityi torornatet ne tilil, we Kiptayat. Ingen kora worshipers chu, we Jehova, kakonobu kobwa taing'ung asikobit iboisien ichek en kasit neyoun we Laitoriat ne sobe koi. Baba, monetin kiasoin chotok koit Kabarak kipsengwet en kainetab Jesu Kristo ne Yetindenyon. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kibendi ketyeni nebo konunoik ak keng'onye namba 213. Lapkeyetab kipsengwet. Ongeng'etyen en boisionik bo chomyet, ongeib lapkeyet. Ongimutyin biik Ketindenyon Jesu, sikonyor lapkeyet. Ongeib ng'alekab sorunet, asikolu, asikolu en ui tugul. Ingoit emotinwek tugul, lapkeyetab kipsengwet. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Matachak chitugul nekaritu tuyoni, ale otokotin en kainetab Jesu. Chitugul nekeron ak kokoson en sautinon anan kowachenon en WhatsApp, Facebook or YouTube, atochok ale otokotin en kanisetab Kukerwet AGC. Nambainyon nebo M-Pesa nebo konunoik ko 0722 733 550. Awendi aketyini 0722 733 550. Komosta nekibendi nguni, amatach ng'ololindetab betutab raini asikobit kechop mugulelwekyok kekas sirutik chetililen. Alen atoche amdoindet en kainetab Jesu ale itaga. Anin. Kimwochin Jehova kongoi amun en toretet ak en kandoinatenyin tugul. Aweche kongoi ak atochok en kainet netilil nebo Jeiso. Ale otokotin nebo iman asikepchin it ng'oliotab Jehova. Boroindo nekakonech Jehova kobo iman ak kotoretech en kasarwek cheu ichechu. Otokotin asikobit kepchei sirutik chetililen. Chamwon atachin en kitabutab Jeremiah, kurgetab 18, kitabutab Jeremiah, kurgetab 18, wendi koite netai akoi 10. Jeremiah 18, koite netai akoi 10. Ongesao. Koba Jehova, i Kamuktaindet ak i Laitoriat nebo sobonwekchok. Ak kongoi Jehova amun itinye amune en oritab sobonwekchok. Ak kakebwan asing'ololwech en kainet netilil nebo Jeiso Kristo ne Kiptaiyandenyon. Amen. Mwa ng'oliotab Jehova kole, kinyonchi Jeremiah ng'oliot nekibunu Jehova kolenchi, ng'et chortengei akoi kotab cheptereniot si akonin ikas ng'alekyuk en oloto. Achortegei anyun kotab cheptereniot ak okero, kiyoe boisienyin en cheptirok, ak kingong'emak teret nekikakoyaen menet en eutab cheptereniot, koyaen kokeny menonoton teret age, kou ye kikere cheptereniondenoton kole mie. Kinyonchon anyun ng'oliotab Jehova kolenchon, ee kotab Israel, tos momuchi ayoiwok kou ye kayai cheptereniondoni? Mwoe Jehova. Okero, kou ye mi menet eutab cheptereniot, omi ak okwek eunyun, ee kotab Israel. En betut ne amwoe akobo boror age tugul ak akobo bounotet age tugul, ale atut ak abut ak ang'em, ngot kosik en yoityenywan bororiondonoton kaamwa, awale kabwatutikchuk en yoityet nekitoyochini ichek. Ak en betut ne amwoe akobo boror age tugul ak akobo bounotet age tugul, ale atech ak amin bororiondonoton, ngot koyai yoityet en tainyun amakas it kutinyun, awale anyun kabwatutikyuk en mieindo nekikamwa ale toret ichek. Ara anyun, ui ng'ololchin biikab Juda ak biik chemenye Jerusalem ilenchi, mwoe Jehova kouni kole, okero, achobe yoityet akobo okwek, ak achobe kit ne oitok, ngowechkei age tugul en okwek kometo orenyin neya, ak kolitit ortinwekwok ak boisionikwok. Ng'alal ng'oliotab Jehova ak kokonech pichait nekararan nebo kwong'ut akobo boityot nekiyokto Jehova ak kwo emetab Juda. Kasarwek chechang, kasarwek chekibune tukuk cheuen, kasarwek chekibune tukuk chekoromen nebo kwong'ut en sobet, koyoche kesom Jehova rirenet, yoche kesom Jehova mieindo, Yoche kesom Jehova kandoinatet asikotoretech ak ityo koyaiwech nemie. Kamwa ng'oliotab Jehova kole inoni ko ng'emisiet nekitaityin bororiet noton nebo emetab Juda ak Jerusalem. Kamwa ng'oliotab Jehova komie ak ityo kotounen ng'oliot neawendi ang'ololen en betutab raini nemwoe kole katerterisiet en Kristo Jeiso. Katerterisiet en Kristo Jeiso. Kamwa kole kinyonchon ng'oliotab Jehova neiboru kole katerterisiet ne ngomakitinye chi komaimuch koker Jehova. Angot kometach Jeiso komaimukokse inyoru katerterisionon-itet. Lakini ang'ololen en betutab raini akobo katerterisiet nekiterteren tukuk cheter. Katerterisiet neimuch kiterteren okot mionwek, katerterisiet neimuch okot kiterteren kaimutik chekibune en olonbo gaa. Angen ale ikeron en betutab raini, chomwon keker tugul ng'oliondoni kamwa kole katerterisietab lakwetab Jehova. Kang'alal ng'oliotab Jehova kole kinyonchi Jeremiah ng'oliot nekibunu Jehova. Ak ityo kong'ololsechi Jehova, komwochi kolenchi kero, ui kotab cheptereniot asiang'ololun. Ui kotab cheptereniot asikobit anetin en yoton. Inetech Jehova en kebeberwek chechang. Inetech Jehova en tukuk chekimokchinikei. Ak katestai chichi kochortagei kotab cheptereniot amun kakasit ng'oliotab Jehova. Yekikasit ng'oliotab Jehova, kenyoru katerterisiet en mugulelwekchok. Yekikasit Jehova, kenyoru kimnatet ne notok kokonech kiterterisien ak ityo keeku chechich en taitab Jehova. Irrespective of the situation that we are going through, irrespective of the standard that you are in, miten katerterisietab lakwetab Jehova. Nekamwa ng'oliotab Jehova kole, miten tukuk cheyoche kenai, miten tukuk che ite nekit somok kot koit ang'wan yon. Netai ko kasetab it. Netai ko kasetab it. Koking'ololsechi Jeremiah en kasoroik chekamiten en uindo. Koking'ololsechi Jeremiah en kasoroik chekakobun emet tukuk cheuen. Koking'ololsechi Jeremiah en kasoroik chekamwa komi kamong'unet. Kainam Jeremiah ak kokas ng'oliondoni. Ak ityo komwa kole, ee Jehova, achobot awo achortagei kotab cheptereniot asing'ololwon en oloton. Ak kainam ng'oliotab Jehova kokaking'ololsechi Jeremiah kochortagei kounoto. Ak kangokakochortagei kokas ng'oliotab Jehova amun kamoche Jehova koker practical anan kaborunet. Asingong'ololun Jehova en kasetab it nenyolu itinye, ikere kaborunet nekang'ololun. Kainam en yu komwa kole, ak kingokakokas it kochortagei kotab cheptereniot, konam kong'ololsechi Jehova en yoto. Ng'ololwech Jehova en ortinwek cheterter. Ng'ololwech Jehova en boisionik cheterter, boisionik akot chekikere. Yon kakikas it, yon kanyonchech ng'oliot nekemwoe kele to listen anan kekas kit neng'ololwech Jehova. Kimiten en inguni en kasoroik chekoromen nebo kwong'ut, nekibune miondo nekorom nebo kwong'et, kibune challenges cheterter, mamiten akot rabisiek cheimukokse ketinye. But I want to challenge you, my brother, my sister. Listen to me. Miten kamong'unet en taitab Jehova yon ng'ololun en muguleldo nebo mutyonet. Nekamwa kole kingokakokas it, konam kochortagei. Ne ng'olionde nong'ololun Jehova? Ne ng'olionde nong'ololsechi muguleldang'ung? Kole chortengei kotab cheptereniot asikobit kong'ololun. Kakebwan kot keit olimbo gaa. Kakebwan ketobot en korikchok. Amun asikeepchin it kit neng'ololwech Jehova. Ang'ololchini raini biik chemukokse kochortagei mugulelwekwak koba ng'weny. Ng'ololsechini raini biik en tukuk cheimukokse kokebun cheuen. Kebwan ng'oliot nebo oeng nekamwa kole kichobotin to be ready to be used by God. Keekun chechobotin koboisien Jehova. Amun kamwa ng'oliotab Jehova kole cheng'e Jehova terenik chetililen choto cheboisien. Kakonech en nombo 3 komwa kole achortagei anyun kotab cheptereniot ak kokere kiyae boisienyin en cheptirok. Boisiet nekiyae cheptereniot en cheptirok. Boisiet nekiyae en betut age tugul. Nekamwa ng'oliotab Jehova kole, ak kingokakoitita Jeremiah yoniton, koker. Ak kingokakoker, konai kole mie ayai boisioni ak ityo atwoisi. Kurech Jehova akot ak echek. Tos keeku terenik chetililen anan yoche kebe kanisa asikobit keepchin it? In wherever we are, en ole kimi, koyoche kekas it. Yoche ye kakenyoru kasetab it, keeku che choto cheboisien Jehova. Yoche keekun che choto chekase it ng'oliotab Jehova. Yoche keekun che choto che chobotin en tukuk chekibune, komat komildech mising kot keutyen kurset nekikurech Jehova. Mat komildech mising kot keutyen toretet netoretech Jehova. Kurech Jehova keekun che chobotin asikoboisienech. Kurech Jehova keekun che chobotin asikoboisien mukulelwekchok. Kiyai kasinyin cheptireniot, ak kichobe cheptirok en betut age tugul. Ak kiyoe boisienyin, ak kingong'emak teret, kong'eme kokeny, ak ityo koboisien menonoto kochoben teret age. Ne neng'ololsewech Jehova? Yoche ketinye keret en mukulelwekchok, en tukuk chekibune. Imukakse kakomeech mukulel, wekwech Jehova kot keitu yoto, ak ityo kotoretech. Wekwech Jehova, amun kamwa ng'oliotab Jehova komie, kole kewekchingei Jehova. Ng'oliot nebo somok, ko nekamwa kole kewekchingei Jehova, to return back to God. Kasaraik cheuen chekibune en inguni. Moche acherin ko i lakwetab Jehova. Mi kamong'unet ak icherat nebo iman amun i lakwetab Jehova. Kiyain Jehova en kerkeindonyin. Ak kingokakoyain Jehova, kotinye ni boisiet neo. Yekaikas it, ak yekaichoboke keboisienin, kebwan ng'oliot nebo somok nekamwa kole chobot Jehova kotoretech. Kiro mengomei mukulel, chobot Jehova korirenech, chobot Jehova kokanapten, chobot Jehova kowekun iwekchikei ole kinyolu imi. Mite kaberuret eng kainet netilil nebo Jeiso. Ng'ololsechini raini chi eng kainet netilil nebo Jeiso. Ale nyikanitun, mengomei mukulel, ngandan meitu oliep kanisa, ngandan imiten ole imi, inam kayananoto ile asoben Kristo amu mi Jehova. Imukakse ang'ololsechini chi nebune ng'wonindo. Nemoche ang'ololun eng kainet netilil nebo Jeiso. Kou ye kiyai boisienyin cheptereniot ak king'ololsechi Jehova, komwa kole mi sobet en inendet ne toretindenyon. Mi sobet en Kristo Jeiso. Amun ye kakonamech Jehova ak itya kochop terenik en mukulelwekchok, kero ngobutech Jehova ak yeityo kotechech kokeny, kesom Jehova, kelein butech ak itechech nebo komonut. Ketechech Jehova, ketechech eng kainet netilil nebo Jeiso. Kotech sobonwekchok asikesopchi, kotech sobonwekchok asikebe tai, amu makitebye en yu, kibendi tai eng kainet netilil nebo Jeiso. Kisobe nebo iman, amun mi Jehova kobotech. Mwa ng'oliotab Jehova komie, kitabutab Matayo, kurgetab 2. Mwa kole kero kuron. Ak kingakekur kong'alal Jeiso eng kasaraik chemi atindoniot nemi yoto. Nekamwa kole kikurso, ak komwa kole rirenan. So rirene Jehova ak koyaiwech nemie. Kango kakoitita cheptereniondoni, kotoretokis eng kainet nebo Kristo Jeiso. Keng'ololsechi Jeremiah, ne ngandan kiakobutok emet, ne ngandan kiakobutok nganaset, ko kiyai kowek amun katonon Jehova nebo kamuktaet. Kiweksei ak echek eng kainet netilil nebo Jeiso. Ng'ololchini chi raini, neimukakse kobune tukuk cheuen, chortengei kotab cheptereniot tupchenyun, asikong'ololun Jehova en oloniton, ak kokonin pichait neinoto, pichait neineken, nemwoe kole mite rirenet en kotab Jehova. Mwa ng'oliotab Jehova komie, kingokakochortagei ak koker boisiet nekiyoe, boisiet neui. Nongen ale kingen echek tugul. Ne eng kasaraik chechang imuch keboisien terenik anan menet. Miten tukuk chekekuren impurities, yani miten tukuk chemanyolunotin komi asikomong teret nekararan. Ak yoche kisto choniton. Nee tukuk cheyoche kiisten en mukulelwekchok? Kero, kiisten tukuk chemobo iman. Yoche kiisten tukuk chemobo iman en taitab Jehova. Yoche kiisten tukuk cheuen, choto chekang'em mbaretab sabibuk. Kakichorta Jeremiah amun kiakong'olkei lagokab Israel ak emetab Juda. Kiakong'olkei emetab Juda ak ine ak emotinwekab Amorik. Kiakong'olkei emotinwekab Amorik ak ichek ak lagokab Israel, biik chekitabonotin, chekiberurotin. Biik che kikaiberur Jehova kong'ololsechi. Biik che kikacham Jehova. Kero kichamech Jehova we inye. Ak kingokakochamin Jehova, kokanabun en ole kimi. Ak kingokakokanabun itonon ak imwa ile i lakwetab Jehova. Are you ready to be used by God? Mi Jehova sikoboisienin. Kero kangokakochortagei Jeremiah, konam kobit keret neter. Yoche kobit keret nekaikai, ne ngandan kibune tuguk cheuen, koyoche kobit keret nekaikai en konyekchok. Testai komwa kole, wale Jehova kabwatenyin. Wale Jehova kabwatet. Noton nekamwa kole ngandan kiakobit yoityet en emetab Jerusalem. Kiakobit yoityet en emetab Juda. Lakini kamwa ng'olyotab Jehova angot kowechgei, kokase Jehova ak ityo kowech kabwatutikchik ak kokon boroindo noton nebo boiboiyet. Wekwech Jehova en kainet netilil nebo Jeiso. Ak ayoni mising mieindo tugul nebo Kristo. Ayoni chamyetab Jehova nekiityon akot en lusenyun. Kero kingokakochortagei chichi, keng'ololsechi akobo nganaset, kele rib amebakakte. Wow. Talking to somebody today neimukakse kobune tuguk cheuen. Ng'ololchin Jehova amu chobot inendet kotoretech. Ng'ololsechin Jehova amu chobot inendet korikchech. Chobot inendet kotoretin ye ikur inendet ak ityo iste wasaknatet nemiten en emet. Kesunen ng'oliot nemwoe kole, kero, kingokakokurech Jehova, komwa kole kewal kabwatutikchok en kitabutab Jeremiah. Kewal kabwatutikchok kou ye kiwal Jeremiah. Ingokakelenchi chortengei kotit kotab cheptireniot, kochortagei ak ityo koebit en yoto. Konam konyo waletab kabwatutik nekamwa kole asomok mising en rirenosiekab Jehova ale okoite borwekwok koek tiseiwon nesobe, tiseiwon netochokse en taitab Jehova. Une sobondang'ung? Une muguleldang'ung? Ikeron ak ityo iepchon it. Chamwon amutin kebe saet. Toretech Jehova, inye nyikanatet en kainet netilil nebo Jeiso. Ngesau. Baba Jehova, en kainet netilil nebo Jeiso Kristo. Kongoi kwandanyon amun en toretet ak en kandoinateng'ung. Kongoi Jehova amun ibo iman ak bo iman ng'olyondeng'ung. Kiiyan Jehova Jeremiah koyoktoet nekiyokte. Ak kingokaiyokte Jehova koebit. Ak kingokakoebit kobit walet ak kesor emet. Noto Jehova kikosin it ak echek. Ak ityo kakekasin it Jehova kesom rirenet ak kandoinateng'ung. Kele ichorchechkei Jehova ak iyoiwech nemie. Ibwatech ak ityo inyoiwech kat cholwokikchok. Nyoiwech kat Jehova ak itililech. Kanaptech kwandanyon ak iberurech. Amun kemwa ng'olyondeng'ung komie, ile kakobit walet en mugulelwekchok, kobitu kaset, ak kobitu koikoindo ak toretet nebunu taing'ung. Kangitororin Jehova ak kemwa kongoi amun kaiyoiwech nemie akot en betutab raini. Ne ngandan kimiten en gaa Jehova, kemoche kemwa kongoi amun imi kobotech. Kimoche kemwa kongoi amun itoretech. Kimoche kemwa kongoi amun i toretindet ne nekit. Jehova nesobe, ngomi nebune king'wan Jehova, akutunye en taing'ung kwandanyun ak asom rirenet. Ale Jehova ingosop en kainet netilil nebo Jeiso. Amun kemwa ng'olyondeng'ung ilen biret nebo Jeiso kenyoru kosobet. Ingosopwech Jehova sikekanapta kaineng'ung. Laitoriat nesobe koikweny, ngomi chi nebune nyalil, Jehova nesobe ingobor en kainetab Jeiso. Ingostokei koimutyoni en kainet nebo Kristo Jeiso. Sikekanapta kaineng'ung Jehova ak kitororen. Kainet netilil nebo Jeiso Kristo ne Kiptaiyandenyon. Amen. Aibe boroindo asikobit atachak wikit nenyone, ikoson, kochi boroindo Jehova sikotoretech ak koyaiwech nemie. Kimiten ak ketesetai en boisiet en oliep kanisa. Amwa ale otokotin tugul kisub ak asom mising ale yeipchini it, onge subscriben asikotoretech Jehova. En kainet netilil nebo Jeiso Kristo ne Kiptaiyandenyon. Ngoberurok Jehova koyaiwok nemie. Ngotuchok kabisa korotikab Kristo en kainet netilil nebo Jeiso. Ngoberurech Jehova. Amen.